làm then không? Buôn cái lên cái đĩa về làm bánh kem. Ở kia có chín cái chưa? Ơi, giờ này cũng đến giờ, giờ này cũng đến giờ đâu. Cũng đến nhà có đậu canh sao lơ tiếng hát mà chờ bình tâm đồng. Tiếp chân không chính là si pang tiếp chân không ngày vàng si lý ơi. Siu lì siu pang, siu lì hó lộc giang, siu mơ siu pang, sinh ra đông giang là ngu là hó ơi. Inh chu se đảy lệ khỏi ma, inh chu se đảy pang khỏi la ơi. Inh chu cũng chếp lệ đa qua, bình quân cũng dọn bàn đa rồi. Inh chu cũng vong vị đa qua, bình quân cũng vong phần đa rồi. Có cái chỉ có ba bài lệ. Kiều cũng chăm, hai cha hiếu chấp bảy phủ ngai, hai cha năm chấp bảy phủ tai. Chính nhân nhà cha cái đàn sư ông sư cô, sư ông sư cô lăng lăng mà đời nan, cha ơi năng lừa sàn đời hiếu. Hết cọc tăng đô hết bộ tam tang, phủ âu hai cha đã hiếu là sĩ păng phủ âu hai cha năm sĩ lý. Lệ lộc răng tiểu păng lộc cọc sĩ đảy lệ khỏi mạ sĩ đảy păng khỏi lai. Lục hiếu âu măn bọc lồng che, bọc năm âu măn bà lồng đảy. Thầy mơ hư thầy thợ thầy cha, ra mơ hư thầy cha thầy dạy, thầy thơ sĩ để bộ thơ mò cả mượn bần thư ông sư cô tài păng bộ thục là bưng xa. Em chăm em sư ta mơ thầy thợ đã qua, chăm thầy thợ ai thầy cha cũng đã qua đã rồi. Không, không, không. Chuộc văng làm chủ mới được làm nhà làm thầy. Nế to mới được. lai sảy têu hảư căm pác mả lên than, têu hảư căm pác lan đới chu ơi. Để trong mâm đi. Kêu nhang đóng để hẳn vào trong cái mâm đi. Để vào giữa không được à? Đây, đường này gọi là đường lâm nghiệp nhỉ? Đây là đường lâm nghiệp à? Đường lâm nghiệp à? Đất thổ công lộ lâm nghiệp tại lộ son con son đa đa sô. Tô ti ma khay tô song sa. Thổ công bác kênh cỡ là đổi bên ai đổi bên ta ta mơ. Ching en đêm binh căm chui ngăn a quét tam, đêm binh căm chui ngăn quét sân, quét tam quát thành tâm, quét a tam ngân thành sách ơi. Quét tam quát bảy tang, quét tam ngăn a bảy lê, lê này lê lông bò cả lộc giặc bằng này bằng con lá bồ này lông hỏi. Sai mơ các quân quan a đinh sĩ, long tơi phủ bảy bang, long ngai vàng bảy lê ơi. Bảy long nhang tam pò khương sa, bảy long nhang cao la pò hương sinh, bảy cô sa lê linh, bảy mơ cây hương sinh lê ta mơi. Bảy mơ năm tinh tỷ giải vàng, bảy long năm sen tàu giải vi, bảy long nhang song phần phải hạt song tỷ phải keo, bảy mơ nhang song tèo phải mơ. Bảy mơ nhang păng phải là cầu yên, bảy mơ nhang păng xa cầu mạt, bảy long là phết lẩu lông, bảy long chùm lẩu đá ơi. Bảy long pảo lẩu an, bảy long cô khẩu săn lẩu na bàn cô ngọng, bảy long nhang đôi cô kim ngân, bảy mơ nhang đôi bầm vàng bạc ơi. Bảy long ngân sen bạc vàng bạc, sen cân bảy mơ cô kim ngân sen phan, bảy long ký sư bợt long khen, ký sư khéo sư đen long đôi, bảy mơ ký hình tại thầy thân, bảy mơ ký hình nhân thầy hà nơi. Hình tai bảy thầy đang màu làng thầy mình, bảy long cọp cao an long là vạn trẻ chay, bảy mơ nhang tư phục lên pha, bảy mơ nhang tư đà lên nó mơi. Bảy mơ ký vòng đen vòng đà, vòng đà đu đưa vòng đen đu đầy, nhang đu đầy bà sinh đu đưa bà đê. Bảy mơ sọc sắm mặn lươn ngà là sĩ phùng hốc chết ăn lươn luồng sĩ vang ơi. Bảy mơ ký nhà dọc bà gian, bảy mơ ký nhà ngà bà đê, bảy long a nhang kho vàng kho bạc bà sinh, kho kim mơ kho ngân bà đê ơi. Không thì bắt cái áo, một cái áo của bà làm đại diện được rồi, cho vào cái túi bóng để dưới. Bảy long sắm hóm sek, bảy long pet hóm a sư, bảy au ký hóm sek mơ nư, bảy au ký hóm sư mơ la phủ mơ về. Bảy au nhang câu vàng tiền tang, câu kim mơ câu ngân a tiết số phái say đòn con phái đam a đòn vi. Bảy long khai mầm pang long tang bầm lê, bảy long nhang song phăn cây cô, song la cô la cây seng phăn cây cô hòn đen, bảy au cô cây seng hòn hùng ơi. Bảy long cô cái quan, bảy long la bầm cái trên, cái au ký công nạ mơ thiên công phần mơ pha quân mộc thầy đăng quân a sai thầy mình, cái mơ ký ha hăn nẳng lông văng hăn nả lông hai. Cai mơ tu pek khổ chắng đông, cai mơ tu tai sung chắng kẻo ơi. Đảy lăng cô bưng lăng bưng lai, đảy mơ cô bưng tai bưng ta, đảy au khảu nu chế khảu va, đảy au phăn cay va khảu mu, khảu mu bók kin ngai, khảu mu va quảng sing kin lâu ơi. Đảy au ơi cô hoa quả mùa xuân, đảy au cô mạc mảy sam ngô, đảy lông cô căm kịt mùa xuân, đảy mơ cô căm hồng sam ngô tơi. Đảy lông tơ tôi kẹo mỏi mọt tui thương mỏi giờ, pi nọng du tu thể lòng thương, anh em họ hàng du dân đồng thương đẹp. Tăng cân mi tôi kẹo tai ma, tăng cân mi tôi thương tai đảy. Pay au lau pơk pay khân khai theo pang, lau bia nước ngọt pay khân tăng theo lệ, pay theo lệ đu sao theo pang dài hạn. Pay au nhăng kem nhật kem nhị kem pị kem nọng 30 tu kỉ 40 tu kem. Kem nắng tao thái chị kem mà thái chị đi non, kem pị nhăng bay con kem nọng bay theo, theo lệ pị bay dơ bay du, theo pang pị lai mòn bay leo ơi. Pinh chu bay lệ mi nó tẹo tăng phăn, bay pang đã lọt tăng tăng son. Thế này mi thúc vị thế gian, pang này bố thúc vàng lợn thế. Thô tí ơi, lệ này pay khân khai đu sao, pang này pay khân khai đu sao. Lệ này pay khân khai cầu an, pang này pay khân tang cầu ma. Cầu mơ tu luận đảy minh pê, cầu mơ cha chêk đảy bình an, cầu mơ tu luận đồng mát mẻ, tu luận đảy mát mẻ siên niên, gia đình đảy bình yên mãi mãi. Thiếu lễ pay khân khai ai là giả công, thiếu pang pay khân không giả ngài. Đáp lại bà sinh đền ơn mơ công sinh bà đề. Lễ này tiếp câu pang tiếp số, lễ pù va pang này pù bọc. Lễ này cải quan pang này cải chết, lễ này đón quan pang này đón đi. Lễ păng sư pang này păng xe. Thô tí ơi, binh chu bay lễ khẩu tha, binh quân cung bay pang khẩu na. Cung bay lễ vừa qua, cung bay pang ta qua đã rồi. Thô tí ơi, moi văn du chúc đi. Chích ba moi văn du thu bạn đảy du, văn văn du thu khổ đảy chịu. Tôi đài đôi ngóng. Thô tí săm măm nhăng tem khâu sau nở tem mò. Thô tí côn tung bọc hòn tông. Không ơi, nông mơ đảy, mọi văn văn na, chinh va lô. Côn lục va pay teo thô tí côn pét cay tơ cai. Thô công côn mô vai tơ la ơi. Thô tí ơi, văn này lông bọc dô tô tê mi pang, lục va dô lơn đồng mi lê. Văn này mi siêu lê khân tang, văn này mi siêu pang khân lô. Siêu lê mà thương siêu pang mà tới tới phủ thổ công tới đất đông thành vàng thô tí. Chu bay lê dạo kha bay pang khâu na thô tí mà ta khai song hàng thổ công mà khai tang song bờ. Cái lô chính nhân nâu pang phải khâu xa, cái đàn nâu pang phả khâu sen. Xét số phô thô tí xét chăn xa lô. bok bương sai tô ma thắp băn va bương sa tô ốc mơ nây cốc cai tham đăn cai cơm chơ bương đục thơ. Đăm binh đông tơi na, đăm binh mạ tơi đinh, binh quân tơi tam, đăm binh mạ khẩn đông, binh quân pay teo. Teo tong tam bưng kong pha, con teo si vác bưng chủ say, đêm mau các binh thầy, binh tướng, binh mạ nhà vua, binh quân nhà bà. Đêm mau các binh mạ tướng sang, binh quân tướng bộ, binh mạ sư ông, binh quân sư phụ, binh mạ thầy cha, binh quân thầy thơ. Đêm mau các binh mạ con nam, binh quân con hiếu, binh pháp con hiếu, xến đông, binh quân con nam, xến tây, tướng mạ phục pô lô thiên trường. Binh mạ nhạ cha nhăng khẩn con, binh lốc mọ khẩn theo, binh con nam khẩn leo. Xê lê ma tơi phủ thủ công tại pang đất đông thành vàng thơ. Bộ tỷ phố hoàng hoa thám đạ son lộ lâm nghiệp tại hôm bọn son đà. Binh vá thố tì lông khải chập pang, thổ công ma lông nhà chập lê, chập bao siêu lệ lục pha siêu pang lục. Siêu lệ lục bao khọ lông giang. Siêu pang lục pha lục khọ chập lê khâu pác thợ mạ than chập pang khâu pác cựng năm ma tì vòng. Ma vòng tô trụ vòng chăn than tô các quân quan than chính mỹ đẩy than lông than lao. Than lông than lao xên pháp bộ than cai lan pháp xên mỹ chật ma ác khẩu lên xa lửa sang khẩu xên ơi. Mơ lộc bóc tiền cơng, lộc vá tiền xả, khỏi sú khái thủ công không thổ tỉ, khỏi thấy bác lòng than, khỏi thấy vàng lòng cả hả? Dạ. Thổ tỉ khỏi sú tỉ mí đảy chương, thủ công khỏi sú mường mí đảy trách hả? Dạ. Văn văn nhằng âu khen sứ lòng già, phá mư lòng hén lòng cốn, lộc bóc khẩn lòng lộc ta pây tèo hả? Cốn pét cáy tở cáy mô vài tở làng hả? Chính là mơ lộc bóc tở nhà, lộc phá tở tháng, văn đảy mi lệ khẩn tăng páng khẩn lộc. Sắp lệ kháo thổ tỉ kín ngài, sắp páng kháo thủ công kín lòng, thổ tỉ bảo án thủ công bảo lòng hả? Mơ lộc bóc tở nhà, lộc phá tở tháng, khỏi chấp văn đảy tỉ giá, khỏi bà văn đảy tỉ thôi, khỏi chấp lệ mơ nhà. Khỏi chấp bác siêu páng mơ phú mơ vệt, mi lăng xế lệ khẩn bồ đậm. Khỏi xa xế páng khẩn thấy nàng, khỏi xét, khỏi mơ chúc ý, khỏi ai ngày vàng, khỏi sú. Con nam khăn mơ mơ xa mơ mơ trên bắc qua bắc kinh mơ mơ cô kinh là trên páng. Mơ thì khỏi phết mơ lòng tăng răng mơ lòng tàu mơ đinh đinh là mơ tàu. Au mơ ông dung nội vô ai, au mơ ông dung là vô quay. Căn xa pa căn na đục nông bên cầu mà au ký căn na mở mà thêm, thêm thêm ký căn na linh mà. Vàng ký sản sinh lục vô vàng mà chín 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 lục mình mà. Song phăn cay cô lai. Chị Liên, ôi giời, bác Mai đi rửa cho hai cốc đi để uống nước đi. Cốc ở đây lâu ngày không rửa, chưa rửa ai rửa đâu. Không ai rửa. Hơi bẩn một xíu. Hơi đen. Đi lấy chồng chưa? Chồng có con, có cháu rồi. Làm sao mà làm ở đây được, bà? Không được đâu. Không được đâu. Yêu nó phải tự làm chứ, có con có cháu nó phải tự làm then chứ bà. Còn đến lượt bà ngoại lấy đi theo rồi gọi khăn rồi còn thế nào. Lai riêng vào đấy ba. Một bát, bát này ba que, bát này ba que, bát bên này hai que thôi. Năm que thôi. Cho nó thẳng một hàng đi. Thắc măn bốc cho quan táo quân thắc măn và cho hiểu. Thắc măn bốc bưng sai tô ma thắc măn và bưng sa tô bưng. Này có Tốc cai than vang cai cơng chợ vương đột thờ đạp binh luông tơi na tam binh mạng tơi đinh đam binh quân tơi tam. Tốc tếp song tam bưng song tam con tiêu si vác bưng chỗ say đêm máu các binh say binh tướng. Binh mạ nhà vua, binh quân nhà vàng, binh mạ tướng sang, binh quân tướng bộ, binh mạ sư ông, binh quân sư phụ. Đêm máu các binh mạ thầy cha, binh quân thầy thờ, binh mạ con nam, binh quân con hiếu. Binh pháp con hiếu xin lông, binh quân con nam xin tay, tướng mạ phục vô lô thiên trường, binh mạ nhà cha ma thân con. Binh lúc mọn khẩn theo, binh con nam khẩn leo. Xê lê ma tơi phủ tạo quân, tài âu siu pang lục vạ ma tơi tê linh chang ô bếp. Ô bếp ma long khải chập pang, tao quân ma long nhà chập lê, chập âu siu lê lục vạ, chập âu siu pang lục bóc. Chập âu siu lê quay khâu bác thở ma than, chập âu siu pang khâu bác cương nam ma tì vòng, ma vòng tô chủ vòng chăn than tô các quân quan than chính. Na đảy than lông than lao, sen pháp mì than cai đạn pháp sen mì trần ma ác khẩu xa lơ san khẩu sen tôi. Mơ lục bóc tên cương lục vá tên xả khỏi giúp khái tảo quân linh trang ngộ bếp, ngộ bếp khỏi kháy pác lòng than tảo quân khỏi kháy rằm lòng cả há. Ngộ bếp khỏi để phất tốc quá nhà tốc lai phất từ vần vàng xá từ vần con há. Lục bóc mì chính là tẳng héc mỹ pêng, tẳng héc mỹ phêng, tẳng kể mỹ chính há. Thất khẩn thất lòng thất pấy thất tẻo, mình chính là mỹ bảo an. Sú tang mỹ bảo giàu tú lợn mỹ để mình pẹc chá sẹc mỹ để bình an há. Lục bóc mì chính là lòng xác tỷ tàng lòng đang tỷ lộ khắn vĩ siêu cường khắn sán siêu lạc. Khẩn cố vạt tàu khắm cố bón tàu đét. Táo vĩ sóng ăn xá vần sóng tói tẳng vĩ mà chăm tẳng khắn mà liệu há. Văn này khỏi chấp lệ mơ nhà, khỏi chấp páng mơ phú mơ vền, mi lăng xế lệ khẩn pổ đắm khỏi xa, xế páng khẩn xáy nàng khỏi xét, khỏi mơ chúc ý khỏi ái ngày vàng khỏi thú. Có vàng, một tiếng cũng rất là nhẹ vâng. Con nam cũng vâng vâng ra ra, cũng yêu khám ốc say, nội phương con nam khám ốc mơ đột xá. Mở mơ chính bác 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 xin cân, ốc mơ cô kinh xin phàn, ốc mơ nắng sư bác. Mơ đinh đinh lăng mơ tam đây này.